Bumangga na dyan, oh. Baka tulog na. Yun, nandyan? Uy, hala, nakuwala. Hala, nahuli na jackpot, ha? Parang meron pa, so, parang meron pa, so. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, laki. So, Walang tusok na naman tayo. nagsiliparan na yung mga, ano, mga malalaking ibon. Ito na mga idol, oh. Umpisa na tayo. Mga Gatorade dito, no? Dito ulit tayo sa, ano, dating gawin. Yun. Ano yan, palaka? Ganyan sa timba. Pampain. Oh, yan, sakto. Yan, sakto. Pampain yan. Ganyan dyan. Pampain natin sa ano. Malaki yun, so, ah. Na? Bumalik? Baka tulog na. Bumangga na dyan, oh. Baka tulog na. Yun, nandyan? Uy, hala, nakuwala. Hala, nahuli na jackpot, ha? Quality. Tingin, so. Ayos. So, may gumalaw. So, may gumalaw. Tina. Hala, yan na, so, laki. Grabe. No. Uy! Oh, Oh, hala. Malaki talapia, oh. Grabe, laki niya, so. Namuti. Ang lakas ng kuryente mo, so. Pumuti ka agad. Grabe naman to. Wow. Grabe, sarap yun sa scabeche. Meron pa, so, parang meron pa, so. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, laki. So, Hala. Yun, hala. Oh. sumuot lang pala dyan. Ang laki. Wow! Grabe. Tingin, so. Ang laki, oh. Ha? Paldo na naman, paldo. Paldo na naman. Nandito lang sila mga idol, oh. Yung banda, baka meron pa dyan. Meron, so. Ha? Ha? Meron? Uy! Uy! May lumakabog, eh. Ayos. Nakadali pa. Bumangga sa ating boss, ano? Narinig ko lumakabog, eh. Bulik pa rin pala, eh. Tulog agad, so. Isang bangga lang sa timbo, no? Tulog ka agad. Tulog agad.